kõnetused. See on üks ajakirjandusteooria võtmesõnu, kas tekst kõnetab, sest väga palju on lihtsalt tekste. Kui kõne kõnetab. Kõnetused. Tere tulemast kuulama ja vaatama saadet Kõnetused, mis on aastaringselt eetris ka suvistel puhkuste aegadel. Saates on peapiiskop Urmas Viilma, kes viibib puhkusel, aga füüsiliselt täna teispool lauda Kuressaare stuudios ja teisel pool lauda on siis saatejuhi rollis Antti Toplan, räägin kolmandas isikus ise endast. Õues on soe suvi, kellel on puhkused lõppenud, kellel veel algavad, kuid tahest tahtmatult on mõtted juba eesoleval sügisel ja poodides vaadatakse kooliranitsate hindu ja võrreldakse neid. Loodus on jätkuvalt paar nädalat ees oma tavalisest rütmist, aga usun, et kõik kuulajad on saanud, kes aia, maju või hooneid omavad, kus väike ajalapp ja mõni õunapuu kasvab. Seista dilemma ees, et mida siis nagu purki panna, sest kõik asjad valmivad korraga ja see on üks lõpmatu võidujooks sitikate, putukate, sipelgate, lindudega, et kes selle võidujooksu võidab tavaliselt, aiaomanik, aednik kaotab. Võibolla sellel aastal, kui hästi teha ja kiiresti, siis on ta vähemalt viikis, ehk võime öelda nii, et seitsmes koht on väga hea saavutus näiteks olümpiamängudel. Ja küllap olete saanud ka maitsta või eelistada kodumaisi tõunu, kui turult neid ei leia, kuigi turud on suuremates linnades, siis aiamaalt ikka puud, kes ka natuke vaevlevad võibolla kuivuse käes, annavad ja langetavad õunu nii, et iga maaomanik saab tunda või meelde tuletada, millise sordi ta lootusega kunagi istutas ja kas need on magusad või kibedad õunad. Kas meie saate teemad on magusad või kibedad? Vähem kui tunni aja pärast saavad otsustada meie kuulajaid, aga olen noppinud mõned teemad ja saan aru, et saate külaline, võiks öelda peakülaline, Urmas on saanud ka silmad üle vaadata, aga puhkus ajal siis tõenäoliselt töö peale nii palju ei mõtle. Ja mina olen selles õndsas seisundis, et võin endiselt veel edasi puhata veel mõnda aega, kuigi kuidagi augusti saabumine toob ikkagi töömõtteid üha rohkem ja rohkem lähemale ja isegi juba hakkan natukene nihelema sinna ametisse tagasi, aga puhkamisega iseenesest on niimoodi, et ega see asi välja ei tule, kui sa ei otsusta, et ma puhkan. Kui me läheme ikkagi piibli alguslugude juurde tagasi ja vaatame, kuidas Jumal annab käsu pidada hingamispäeva, siis miks ei oleks võinud Jumal anda inimesele vabaduse ja öelda, et noh, et puhka, kui sa siis tahad. Aga Juuda siis teadis inimloomust, et inimene kipub pigem ennast tööga ära tapma ja nii vaimse kui füüsilise kurnatusega silmitsi seisma, järelikult pidi andma käsu, sa pead hingama. See puudutab nüüd sellist nädalarütmi, aga see puudutab ka tegelikult ikkagi igapäevast või iga aastast elurütmi. Üks asi, mis mul on meeles oma tudengi põlvest ja teoloogia tudengi, nagu ma olin praktikal Keila kirikus ja minu mentoriks oli kirikõpetaja Jaan Jaani, hilisem politsei peakaplan. Täna on juba ta igaviku teele jõudnud. Tema ütles, et
kohe esimestel aastatel ta ütles, et puhkama sa pead puhkama, rääkigu, mida kõik teised vanemad ametivennad sulle ütlevad, kõik nad tulevad ja räägivad sulle, et oh, et tema on 24 tundi ametis ja ta ütles, et oledki 24 tundi ametis, aga ametit sul keegi ära ei võtta. Aga sinu aja võivad kõik ära võtta ja sinu puhkuse võivad kõik ära võtta ja tema ütles, et tema mentor oli olnud Tiit Salumäe, tänane piiskop emeritus. Ja Tiit Salumäe, me kõik, kes me teda tunneme, me teame, milline töörügaja on Tiit Salumäe. Ja me ise ei oska teine kord kõrvalt vaadates nähagi, millal Tiit on puhanud ja millal ta teeb tööd, sest meile tundub, et ta kunagi ei puhka. Ometigi Tiit Salumäe on suutnud oma elu niimoodi paika panna, et tal on väga selgelt mõõdetud töö ja mõõdetud puhkus ja hingatada oskab. Ja see Tiit Salumäe, me räägime sündmustest 30 aastat tagasi ja rohkemgi, õpetas oma siis õpilasele Jaan Jaanile seda, et puhata tuleb ja Jaan Jaani ütles seda mulle ja tegi mulle selle selgeks, sa pead iga aasta puhkuse välja võtma. Ja ma võin öelda, et minu ameti aja jooksul, mis nüüd on juba siis 31 aastat, olen olnud vaimulikus ametis, on olnud üks suvi, kus ma ei ole saanud nagu korralikult puhata ja see oli COVID-i järgne suvi, kus kõik asjad olid lükkunud edasi ja mul lihtsalt südametunnistus ei lubanud öelda suvel, kuhu siis kõik COVID-i aegsed asjad olid edasi lükatud, 2 aasta asjad sisuliselt, et mul ei olnud südant öelda, et me olen nüüd puhkusel, et kõik erinevad sündmused lükati edasi, noh, sa nimetsid olümpiamänge, ma arvan, et me 10-15 aasta pärast me imestame, et isegi olümpiamängud lükkusid, olümpiamängude rütm läks segi, meie oma vaimulik laulupäev või laulupeo rütm läks segi COVID-iga ja selles olukorras on olnud üks suvi, kus ma ei ole saanud nagu puhata ja see oli see COVID-i järgne suvi, sest ma otsustasin, et ma ei ütle ei enam nendele küsimustele, mis mulle esitatakse, nendele kutsetele, mis mulle esitatakse. Aga ülejäänud, võiks siis öelda, 30 aastat olen ma saanud alati puhata ja sel aastal väga hästi puhata. Nii et puhkus on otsus, see on teatud mõttes käsu täitmine, nagu hingamispäeva käsugi täitmine ja sa pead seda tegema ja seda on meil vaja. Nii et mina olen saanud selle aastal hästi puhata ja olen selle suvega väga-väga rahul ja ma tunnen küll, et minus on see taastunud jõud naasta tööle ja muidugi selle aasta suve puhkus on olnud eriti õnnistusrikas, ju piiskopid on olnud mulle ju toeks ka varasematel aastatel. Aga selle aastal on mul olnud väga innukad piiskopid. Ja oma esimese suvel peapiiskopi kohuse täiti on sisuliselt kuni augusti alguseni oli piiskop Ove Sander, kes väga innukalt kõiki ülesandeid täitis ja ma isegi ei tea, mis vahepeal on juhtunud, sest mind ei ole ka väga kursis hoitud. Nii et see on olnud väga õnnis puhkuse aeg selle aastal. Piiskop Ove Sander, kui ta õppis veel Ameerika Ühendriikides, oli mitu aastat koolis, siis ta on hiljem kirjeldanud seda, kuidas temas tekis tohutu suur tung ja soov pidada vähemalt mõni talitus ja kõike seda jagada, mida ta on siis ammutanud sealt ise endasse. Siin sinu mõtteid puhkusest kuulates tabab mind 2 mõtet. Esmalt kõigepealt minu enda puhul on see kindlasti nii, et puhkuse lainele ei ole võimalik minul saada enne, kui esiteks on möödus 2 nädalat, et siis ma suudan võib-olla ennast distanseerida ja teine on see, et ma pean ennast kuidagi füüsiliselt eristama sellest keskkonnast, kus ma olen, võib muidugi ka vaimselt seda teha, aga siis on alati kiusatus ikkagi mitte ära öelda võtta vastu kõnesid ja ma saan aru perearstidest, kelle isiklikud telefonid ei ole väga kättesaadavad, et noh, kuskil on see töö ja enda isikliku elu rütm oluline.
Ja teine mõte on seotud sellega, et võib-olla tõesti me peaksime ikkagi midagi juutidelt õppima. Ma ei mäleta täpselt, kuidas anekdoodi kontekst oli, aga oli esitatud moslem, juut ja kristlane ja taevas said nad teada, et juutidel on õigus. See tähendab, et teatud kindlatest reeglitest kinni pidamine on oluline, eriti kui sa ise kas kipud üle töötama või teiselt poolt laisklema. No, kui siia veel korraks lisada, sa ütlesid, et võtab kaks nädalat aega, et puhkusesse sisse minna. Et noh, ütleme nii, et ma olen suga väga nõus. Vähemalt nädal kulub selleks kindlasti. Ja noh, mida olen praktiseerinud sellisel juhul on see keskkonnavahetus, mis toetab. Et noh, kui me elame ju ikkagi aastaringi Tallinnas, siis suveks me kolime ju Muhu saarele oma suvekoju ja juba see keskkonnavahetus aitab kaasa või teinekord ka väikene noh, reis või on ta siis Eestimaal või välismaal, et ta nagu raputab sind lahti. Aga need ametiõed vennad, kes võtavad kaks nädalat puhkust, mida ma ju tean ka väga palju, et nad ütlevad, nad rohkem lihtsalt ei saa ja tegelikult olgem ausad, ega siis vaimulikud, kellel on teenida mitmeid kogudusi, neil ongi väga raske väga pikalt puhata, siis on see läbipõlemise oht ikkagi väga tõsine ja see on nüüd see koht, kus tuleks sekkuda ja ma mäletan konsistooriumi otsust, mis täna enam ei kehti. Andres Põder oli puhkusel või oli ta ära, väga harva juhtus seda tema ajal jooksul, kus konsistooriumi istungit juhatas keegi teine piiskopidest. Andres peapiiskopina noh, alati tahtis ise juhatada konsistooriumi istungit ja noh, ma ütlen ausalt, et ega minul ka oma üle 9 aasta pikkuse konsistooriumi presidendi rollis või peapiiskopi rollis ei ole olnud neid istungeid väga palju, kus mind ennast kohal ei ole, võib-olla 2-3 ainult. Aga ühel sellisel istungil, kus juhatas istungit piiskop Einar Soone, oli meil arutelu all just nimelt siis vaimulike puhkuse kord ja meie vaimulike puhkuse kord näeb ette 31 päeva puhkust ja tookord assessor ja praost Tiit Salume tegi ettepaneku, et miks on kirikuõpetajate puhkus 31 päeva, mitte 56 päeva, nii nagu kooliõpetajate puhkus. Ja me võtsime tookord vastu konsistooriumi otsuse, kus vaimulikele anti puhkuseks määratigi 56 päeva Tiit Salume ettepanekul. Ja kui Andres Põder naasis, siis on üks väheseid konsistooriumi otsuseid, mida peapiiskop peatas. Ja see oli see otsus. Andres Põder peatas selle konsistooriumi otsuse peapiiskopina. Ja järgmisel istungil me vaatasime selle ümber ja taastasime uuesti selle 31. Aga ma mäletan, Tiit Salume, et kogu aeg hiljem ka aegalt ütlemas, aga miks me ei võiks ikka naasta selle 56 juurde? Ja võib-olla see on üks asi, mille üle me peame tõesti arutama, aga Andres Põderi argumendid olid need samad, et üks asi on peapiiskop või piiskopid või linnakoguduse või suurte maakoguduste vaimulikud, kellel on asendajad võimalik leida. Et nemad võib-olla saavad endale lubada seda 56 päeva. Aga olukorras, kus meil maakoguduste vaimulikud, kes teenivad 3-4 kogudust, nad ei saa oma kahte nädalatki või kahte pühapäevagi kätte, et me siis ütleme, et nüüd puhake pooldist kuud või peaaegu 2 kuud, et noh, see lihtsalt ei ole realistlik, et miks teha konsistooriumi otsust sellist otsust, mis tegelikult igapäeva eluga ei haaku. Ja kui on vaja mõnel vaimulikult kauem puhata, pikemalt puhata, mingil põhjusel ära olla, siis konsistoorium saab teha ära alati eraldi otsuse ja seda me oleme ka teinud. On need siis koolitusvajadused või ka lihtsalt sabati jaoks? Kirik ise on võib-olla sarnaselt sinu poolt välja toodud näitega puhkusest kooliõpetajate suhtes ka ennast võrrelnud vaimulikkonda kooliõpetajatega, vähemalt töökoormuse või töötasu mõistes, aga alati see muidugi ei vasta üks ühele ja ega see päris ei olegi nii.
Kirikuõpetaja võib samas või vaimulik sarnada loomingulise töötajaga või projektijuhiga. Viimasel on oma tööaeg ise reguleerida, loomingu inimesed teevad ühte, teevad teist ja kolmandat ja on ka kogu aeg nagu valmisolekus. Aga võib-olla siit üleminekust puhkuselt tööle olen mina näinud sind vilksamisi figureerimas suvel Muhus suvitamas ka aeg-ajalt väisamas Kuressaare linna. Ja vähemalt ühel nädalal suur osa Eesti eliidist sõidab kokku Kuressaarde ja sündmuse nimi on Saaremaa ooperipäevad. Vaadates ühte tunnias saadet rahvusringhäälingu poolt kokku panduna, oli see küll ära vahetamise sarnane eelmisel aastale, aga siis ma sain aru, miks Saaremaa vald seda nii usinalt toetab, sest see on reklaam saarele ja nagu ütleb vana tuntud lause, kohtumispaika muuta ei tohi. Ja seal sai näha ka peaministreid, ministrit, peapiiskopi, ühesõnaga enamus päid olid siis kogunenud ooperi nädalale, mis oli püsti pandud Kuressaare lossihoovis ja mitte ainult, kuna linn on väike, siis valgus Hispaania nädalana ka üle terve linna. Ja ka kõik kunstnikud ja luuletajad ja edukad kaupmehed olid siis Tallinnast Saaremaale selleks ajaks kolinud. Aga võib-olla sa ei teagi, et juulis on vahetunud peaminister ja valitsus. Kehtestatud on erinevaid makse, millest viimasena leidis toetust alates järgmise aasta algusest kehtima hakkav automaks. Oleme tänagi siia autodega tulnud. Konjunktuuri instituudi direktor Peeter Raudsepp, endine Tallinna Jaanikoguduse juhatuse esimees, väljendas arvamust, et nimelt Peeter Raudsepp peaks olema tööandjate palgal, et kui senisel kursil Eesti jätkab, siis toidukorvi maksumus on juba praegu võrdne Soomega ning riiete jalanõude osas ületab Euroopa keskmist oluliselt, kus täiendavad lisanduvad maksutõusud asub Eesti peatselt Euroopa viie kallima riigi sekka. Ja see pälvis nii vasse peaministri kui rahandusministri teravat kriitikat. Peeter Raudsepp väljendades siis Vikerraadios ütles, et sellest rääkides pidas ta silmas suundumust, mitte praegust olukorda, ning seetõttu on peaministri kriitika tema adressil ekslik. Aga millisena tajub peapiiskop elukallidus ja maksutõuse kiriku ja koguduste vaatenurgast? No, mida ma arvan on see, et need asjad on inertsiga ja kuulates ka intervjuud mõni päev tagasi nii-öelda suvepealinna Pärnu kohta, kus rahvusringhääling tegi, ma arvan, et see oli selle sama nii-öelda uudiste kontekstis intervjuusid Pärnu linna teenindus ja kaubandusettevõtete esindajatega ja seal oli väga terve rida intervjuusid, noh, näiteks restorani pidajate ja ka ettekandjatega, et mida inimesed ka suvel, kuhu nad siis panustavad ja ei panusta. Signaalid olid väga, väga siis erinevad, aga mis välja nagu joonistus minu jaoks ja ma arvan, et ka kogu sellest maksutõusude paketist hakkab välja joonistuma on see, et see teatud ühiskonna kihistumine süveneb. Ehk siis need maksutõusud ei löö inimesi, kes on niigi väga hea nii-öelda sissetulekuga, ma ei räägi nüüd ettevõtjaid kui ettevõtjaid, vaid räägin inimesi, kes teenivad igakuiselt kuidagi raha, on ta siis kuskil ettevõttes juhatavuse liige või omanik või lihtsalt töötaja kuskil mis tahes firmas või asutuses, siis mul on tunne, et see löök tuleb tõepoolest sinna, kus on olnud mingisugune võimalus inimestel pisut hakata ennast paremini tundma, ostma, noh, seal oli näide, näiteks selles intervjuus näide, et kas inimesed võtavad eelroa
välja sööma minnes ja pearoa või võtavad pearoa ja ka siis magustoidu või kui palju toimub ühe roa jagamist, ehk siis ostetakse mitme peale. Ja seal just nende toitlustuskohtade inimesed ütlesid, et võt süvenemas on see, et inimesed enam ei võta mitut rooga, kui minnakse välja sööma. Noh, inimene välja sööma, see on natukene ikkagi pidulikum asi, siis lubatakse teine kord endale mitut rooga. Ja mis oli veel huvitav, et sellise kõrgema klassiga restoranis teenindaja ütles, et siin muutust ma väga ei näe, aga oli seal ühe Gruusia restorani pidajaga intervjuu ja ütleme siis sellised toitlustuskohad, kuhu läheb nüüd noh, inimene perega või keegi, kes ei oota tingimata glamuuri, vaid tahab sellist noh, lihtsalt head kõhutäit, siis seal on näha vähenemist nii-öelda töötajate poolt vaadates siis klientide vähenemist või tellimuste vähenemist ja sissetulekute vähenemist, mis näitab seda, et tava inimest löövad kõik need maksutõusud kõige valusamini. Ja kui me nüüd, kui sa nüüd küsisid, tegelikult ma pikalt siin vastan nüüd, et kuidas see kirikut mõjutab, siis mul on võimalik ju vaadelda natukene erinevaid tasandilt samamoodi, et noh, näiteks kiriku toetusfond, ja toetusfondi kaudu ettevõtjate poolt tehtavad annetused erinevate kirikute toetuseks, siis enamasti on seal sihtgrupp, kellelt ju küsitakse edukad ettevõtjad, kes on teeninud ka kasumit, kes on mingisuguses topis, siis on neid, kes alati pöördumise peale teevad oma annetuse või teevad selle mingisuguse viiteajaga lubades, et nad teevad selle, siis mis on juhtunud, on tulnud mõned sõnumid tagasi, kus ettevõtja teeb isiklikult annetuse oma isikliku nii-öelda sissetuleku pealt, aga ta jätab tegemata annetuse oma ettevõtte alt, sest ettevõttel enam ei lähe nii hästi. Ehk siis ta on, tema enda toimetulek varasemate aastate pinnalt on nagu endine, aga ettevõttel praegu ei lähe enam hästi, maksutõusud hakkavad mõjutama ka ettevõtteid. Ja samas, kui me võtame koguduse tasandi, läheme sellest kirikufondist nagu kõrvale ja vaatame nüüd neid annetajaid, kes kogudustele annetavad igapäevaselt regulaarseid annetajaid, mitte kampaaniate annetajaid, siis ma arvan, et regulaarse annetajate hulgas on meil just nimelt need, keda täna maksutõusud mõjutavad. Mis tähendab seda, et ma arvan, et meie kogudustel hakkab minema halvemini majanduslikult. Ja noh, nüüd on küsimus, kuidas nendesse maksudesse kõikidesse üldse suhtuda, siis ma teatud mõttes pean seda julgeoleku olukorda ja julgeoleku maksu või sellesse investeerimist ääretult oluliseks. Teisest küljest on mul tunne, et otsustajad ikkagi ei taju inimeste valuläve, et need otsused tehakse väga valuläve piiri peal või ületatakse neid juba, ehk siis see maksude kollektsioon või juba selline kogum on selline, et ma täna ei suuda ise niimoodi suve ajal olles niimoodi natukene jälginud uudiseid, aga mitte liiga süvenenult. Ma ei suuda täna nimetada kõiki neid makse, mis meile hakkasid peale tulema või tulevad peale, et me hakkame seda alles tajuma. Nii et ma arvan, et see mõjutab kogu ühiskonda ja sealt tuleb tagasi löök kogudustele, koguduste toimetulekule, meie vaimulike palkadele, töötegijate palkadele ja kõigele. Ehk siis see on probleem kindlasti. Juba praegu jaekaubandus ettevõtjad ka vahendavad või väljendavad sama tendentsi, et inimesed on valivamad ja konkurents ju kaubandusturul on tihedam. Me salvestame seda saadet linnas, kus on Eestis kõige rohkem kaubanduskeskusi ja ruutmeetreid võrreldes kohalike elanike arvuga. Varem
prooviti selles linnas ka rakendada autoesindusi samal määral, aga kõik ei pidanud konkurentsis vastu. Kuid Rahvusringhääling vahendas, et Moskva Patriarhaadi Eesti Õigeusu Kirik on valmis muutma oma põhikirja ning kohtuma teise Eestis tegutseva õigeusu kirikuga. See teema oli väga aktuaalne terve aasta alguses ja kevadel ja suve hakul, et rääkida koostöös. Ja ERR-i vahendusel öeldakse, et kõnelused võivad alata sügisel. Riigi poolt veab jätkuvalt neid, seda dialoogi siis Raivo Küüt ja loomulikult riigi ootus on, et mõlemad kirikud võiksid vähemalt juriidiliselt ühineda. Ja Moskva Patriarhaadi Eesti Õigeusu Kiriku piiskop Daniel rääkis, et me küll ei nõustu, ütleb ta selle väljendiga, et me oleme otse alluvuses Moskva kirikuga, seda on mitmed kordi saanud öelda, et see ei ole mingi otse alluvus, aga need seosed on loomulikult olemas. Tõdeb ta, meil on ka praeguses põhikirjas seosed olemas, toimiva Vene õigeusu kiriku põhikirjaga, need on omavahelistes suhetes. Ja ta ütleb, et need seosed võetakse põhikirjast välja, kuid märgitakse ära Patriarhi 93. aasta toomus. Ja siin on siis mingisugune lootus tekinud, et läbirääkimised jätkuvad ja et siiani või edaspidi ei oleks siis kaks Eestis tegutsevad õigeusu kirikut, vaid oleks üks, aga selleni ei ole praegu jõutud. Ja piiskop Daniel ütles, et esimese sammu võiks juba sügisel teha ja seda kinnitas ka Eesti Apostliku Õigeusu Kiriku metropoliit Stefanos. No siin on, et see teema on ju ka meil olnud jätkuv teema saatesse. No üks asi on see riigi surve ja ootus ja noh, teatud mõttes ka avalikuse soov näha Moskva Patriarhaadile alluvat Eesti Õigeusu Kirikut selgelt Eestis tegutseva kirikuna, kes ei oleks mõjutatav Moskvast ja Vene Õigeusu Kirikust, mis on ilmselgelt agressoriga ühte heitnud ja toetab anneksiooni ja Putini ja Kremli anneksiooni Ukrainas ja sõda. Ehk siis see, et need seosed kaoksid ja ei oleks nii vahetud, noh, see ootus on üldine. Millele mul on hea meel on see, et nagu selline poliitilise kampaania maik hakkab nagu ära minema selle pealt ja ollakse jõutud teatud sellisesse nagu pragmaatilisse seisu, kus riik on oma ootused edastanud minu andmetel ja aru saama kohaselt Moskva Patriarhaadi Eesti Õigeusu Kirik on selle sõnumi vastu võtnud ja nad võtavad nüüd ette teatud samme selles suunas, on muutmas oma põhikirja. Ja liiguvad selles suunas. Aga teine pool on nüüd see nõnda nimetatud kahe Eestis tegutseva õigeusu kiriku või ütleme siis lõpuks on tegemist ju ühe õigeusu kirikuga, aga kahe patriarhaadi ka seotud olemisega, et Eestis tegutseks õigeusu kirik, mis oleks ühe patriarhaadi ka seotud, et kuidas neid kahte kirikut siis või täna kahte eraldi registreeritud õigeusu kirikut ühendada, siis minu andmetel ei ole läbirääkimised alanud. Ehk siis on antud, metropoliit Stefanos on edastanud oma sellise pakkumuse, sellele käisime koos metropoliidiga Konstantinoopoli patriarhilt heakskiitu küsimas, mille minu hinnangul me ka oikumeeniliselt patriarhilt Bartolomeusilt saime. Ja kui nüüd piiskop Daniel, nagu ma seda ka ise sellest siis avalikkusesse jõudnud intervjuust või tema sõnumist sain, ütleb välja, et me oleme valmis nüüd läbi rääkima, siis see on päris pikk samm edasi, sellepärast, et veel kuu aega tagasi, poolteist kuud tagasi, noh, peeti seda nagu suhteliselt keeruliseks lahenduseks,
kui nüüd see on avalikkuses välja käidud, kuna suveaeg on olnud, Eesti Kirikute Nõukogu ei ole ka kogunenud, siis ma ei oska öelda, milline see seis tegelikult võiks olla ja kas kahe kiriku esindajad on pidanud oma vahel sellised bilateraalseid või kahepoolseid dialoogi. Mina ei tea, et need oleks toimunud, aga see sõnum on iseenesest nüüd edastatud, olgu siis kas või meedia kaudu, et läbirääkimisteks ollakse valmis. Ja kui need läbirääkimised nüüd peaks sügisel algama, siis mul on selle üle muidugi väga hea meel. Mis puudutab seda 93. aasta toomost, siis see on natukene trikiga asi, aga ma võib-olla ei läheks liiga detailidesse siin. Küsimus on, kas see on toomos, küsimus on, kas seda toomost aksepteerib kogu õigeusu maailm või on see ainult Moskva patriarhaadi selline sisedokument, kas see toomos endiselt säilitab seose Vene õigeusu kiriku ja Moskva patriarhaadiga. Ma arvan, et see toomose selle sissepanek sinna põhikirja võib olla üheks selliseks problemaatiliseks väikeseks komistuskiviks ka õigeusu kirikute vahelistes läbirääkimistes, aga kuna ma ei ole vahetult ise ei piiskop Taaneliga praegu ega ka viimase kuu aja jooksul metropoliit Stefanosega saanud suhelda, siis ma võib-olla ei arendaks neid hüpoteese siin liiga palju edasi, aga see, et valmis olek läbi rääkida, et võiks olla ühe patriarhi alluvusega või alla kuuluva siis õigeusu territooriumiga Eestimaa pinnal, see on isenest hästi tervitatav ja selles suunas tuleks jõupingutusi teha ja kui Eesti Kirikute Nõukogu või ka mina presidendina saame siin kaasa aidata, nii nagu metropoliit Stefanos on palunud või ootab meilt, siis teen seda hea meelega. Vähemalt kevadest mäletan uudist, kui riigipoolne läbirääkija Raivo Küüt on teatanud ka edasi siirdumises teisel ametikohale, et teinekord ka isikud määravad sellistes protsessides oma rolli. No, Raivo Küüt jätkab konkreetse ülesande täitmist eraldi kokkuleppe alusel minu andmetel. On tal palutud siiski see protsess lõpuli viia, isegi kui ta enam ei ole siseministeeriumi siis töötaja nii-öelda põhilepinguga. Aga noh, küsimus on, millega riik rahuldub. Kui riik rahuldub ainult sellega, et seosed põhikirjast välja kirjutatakse, siis on see poolele teele minek. Tegelikult peaks ikkagi jõudma sinna maani, et Eesti territooriumil tegutseks üks õigeusu kirik ühe patriarhaadi ka seotult ja noh, eeldatavasti võiks see olla ikkagi Konstantinoopoli patriar. Kuna saates osalejad peale saate salvestaja keegi õigeusu kirikusse ei kuulu, siis võtame selle informatsiooni teadmiseks ja anname ka kuulajatele ja vaatajatele hetkeks hingamisruumi. Jätkame pärast seda. Kõnetused. See on üks ajakirjandusteooria võtme sõnu, kas tekst kõnetab. Sest väga palju on lihtsalt tekste. Kui kõne kõnetab. Kõnetused. Te kuulate ja vaatate saadet Kõnetused, kus kõnelevad peapiiskop Urmas Viilma ja piiskop Antti Toplaan ja me salvestame paar päeva varem seda saadet Kuressaare stuudiost. Rääkisime eelmise saate lõigu lõpus õigeusu kirikute omavahelisest dialoogist Eestis, erinevalt siis paljudest riikidest õigeusu enda dogmade kohaselt võiks olla territoriaalselt ühes piirkonnas üks õigeusu kirik, Eestis on neid kaks. See ei ole kahjuks ka ainukene näide. Aga liigume siit edasi Luterliku kiriku ja õigeusu kiriku dialoogi juurde. Ja samuti on ületanud vähemalt kiriklikus meedias uudise künnise üsna ootamatu ja mõnes mõttes ka spetsiifiline teade sellest, et tuleb välja, et Luterlik Maailmaliit selle komissioonid kõik ei puhka suvel või see informatsioon on saanud alles suvel avalikuks, kui vaadata kuupäevi. 27. mail käesoleval aastal tegi Luterliku Maailmaliidu ja õigeusu kiriku teoloogilise dialoogi rahvusvaheline ühiskomissioon, selline komissioon on olemas,
saame teada ühisavalduse ja seda usutunnistuse, nüüd tuleb keeruline sõna, filoogue kohta, ehk siis küsimus on, kellest lähtub püha vaim. Täpsustan, kauaaegne vaidlusküsimus on olnud selles, et näiteks praegu Eesti luterlikus kirikus kasutatavas Nikaia pikemas usutunnistuse tekstis öeldakse püha vaimu kohta, et ta lähtub isast ja pojast, kui samas õigeusu kirik on seisukohal, et püha vaim lähtub üksnes isast. Ja nüüd välja võtta sellest ühisavaldusest lühidalt mõlemate kirikute esindajad kinnitavad püha vaimu täielikku jumalikust ja isikulisust, mida on ida- ja lääne traditsioonis väljendatud erineval viisil. Me teame, ütlevad selle avalduse tegijad, et Ladina kirik lisas Nikaia Konstantinoopoli usutunnistusse sõnad filoogue mitusada aastat pärast Nikaia Konstantinoopoli usutunnistuse koostamist vastusena arianismi valeõpetusele ehk etserlusele. Idakirik on selle lisanduse vastu alati protestinud. Ladina traditsiooni osana pärisid reformaatorid selle usutunnistuse koos filooguega ega pidanud seda küsitavaks. Väärtustades seda vana ja kõige auväärsemat oikumeenilist kristliku teksti soovitame, ütlevad dokumendi koostajad, kasutada kreekakeelse algupärandi tõlget, lootuses, et see aitab kaasa igivanade lõhede paranemisele meie osaduskondade vahel ja võimaldab meil üheskoos tunnistada Nikaia ja Konstantinoopoli oikumeeniliste kirikukogude usku. Sitaadi lõpp. Mis see nüüd siis tähendab? Meil on terve hulk tekste ja mitu sada 500 aastat vähemalt loetud teistmoodi ja vennad õed õigeusust on teatud reservatsiooniga seda teinud, et nüüd siis on kuskil kokku lepitud, et peaksime ühiselt seda teksti lugema. No enne kui ma kommenteerin seda ühisavaldust, mille kiitis heaks ka Luterliku Maailmaliidu nõukogu, mille töös ma ka ise nõunikuna osalen juunikuus. Ehk siis see tõepoolest kiidete heaks. Ja ta on teatud inertsiga jõudnud ka nüüd lõpuks meie uudiste kanalitesse. Aga enne kui ma seda konkreetsemalt kommenteerin, mis nüüd edasi, ma tahan tegelikult kuulaja vaataja jaoks rõhutada, kui oluline on ka näiteks meie Eesti Evangeelse Luterliku kiriku jaoks kuulumine Luterliku Maailmaliitu, sest kõiki selliseid oikumeenilisi, noh, sa ütlesid, et nüüd me saame teada, et selline komission on, tegemist on ju aastakümnete pikkuse teoloogilise tööga. Samasugused komissionid, ühiskomissionid tegutsevad juba aastakümneid üle poole sajandi katoliku kirikuga, kus jõuti ju ühel momentil siis ühisele arusaamale õigeks mõitsu õpenduse küsimuses juba 50 aastat tagasi, siis on samasugused dialoogikomissionid toimumas nelipühilastega, teiste anglikaanidega, ehk siis tegelikult Luterlik Maailmaliit ühendades enamuse maailma luterlikest kirikutest ja esindades neid sellistes teoloogilistes läbirääkimistes, Luterlik Maailmaliit koos liikmeskirikutega ühiselt moodustab partneri, kes suudab läbirääkimisi pidada näiteks õigeusklikega või katoliiklastega. Eesti Evangeelne Luterlik kirik ei suudaks kunagi, ei oleks tõsiselt võetav üksinda läbi rääkijana siis noh, näiteks Konstantinoopoli patriarhidiga. Ehk siis miks peaks Konstantinoopoli patriarhaat pidama läbi rääkimisi iga üksiku luteri kirikuga, mõnes riigis on neid lausa mitu. Ehk siis meie jaoks on väga oluline teoloogiline töö Luterliku Maailmaliidu ja teiste konfessioonide vahel toimib. Aga loomulikult siin on nüüd see küsimus, et kui nüüd jõutakse mingisuguse tulemuseni, siis kas see rakendub automaatselt see otsus, mida siis ühiskomissionid teevad ja millega kas või siis näiteks Luterliku Maailmaliidu nõukogu heaks kiidab, kas see rakendub nüüd automaatselt kohustuslikult ka siis liikmeskirikutele?
Tänane vastus on, et automaatselt ei rakendu. Ehk siis, kuna Luterlik Maailmaliit on federatsioon, siis on kõik need otsused, mida seal tehakse, suunda näitavad või soovituslikud. See, kas kõik liikmeskirikud nendest juhinduvad, on nüüd ikkagi liikmeskirikute, kes on kõik üksikult autonoomsed, meie endi otsustada. Nüüd on küsimus, et kas me peaksime tegema ise nüüd selles filoogve küsimuses eraldi otsuse. Me ei ole jõudnud seda kirikuvalitsuses arutada, aga väga võimalik on, et me peaksime seda tegema. Ainuüksi selle pärast, et meil on protsessis uue lauluraamatu koostamine. Ja me teame praegu, et nii apostlik usutunnistus kui Nikaia usutunnistused on praegu see lauluraamatu tekstide hulgas, ehk siis seal tagalt teete lahti või jumalateeniste korra teete lahti ja te näete sealt nüüd. Ja need tekstid, mis meil lauluraamatus on, peaks olema meie kirikujaks nagu normtekstidena kasutusel. Mis tähendab seda, et kui Luterliku Maailmaliidu nõukogu otsus automaatselt meile ei rakendu, mis on tõsi, siis me peaksime ise siis kas siis heaks kiitma tõenäoliselt selle Luterliku Maailmaliidu otsuse või kirikukogul sellega nõustuma, et me saaksime siis kasutada näiteks Nikaia usutunnistust nüüd ilma siis väljendiga, et püha vaim lähtub ka pojast. Ehk siis see ongi see küsimus, kas püha vaim lähtub ainult isast või lähtub isast ja pojast. Siia maani meil on tõepoolest see läänekiriku tekst kasutusel olnud, et püha vaim lähtub isast ja pojast. Nüüd Luterlik Maailmaliit soovitab naasta, võiks siis öelda, originaalteksti juurde, et püha vaim lähtub isast. Nüüd see soovitus, me peame nüüd otsustama, mida me siis teeme. Ja meil on ka mitu võimalust. Meil on võimalus jätta see samamoodi vabaks. Öelda, et nüüd hakkab kohalikust pastorist, preestrist sõltuma, kuidas siis või kohalik kogudus hakkab otsustama. See ei ole hea. Me ei ole koguduste liit, me oleme kirik. Ja ei ole mõtet sellist küsimust jätta siis nagu koguduse vaimuliku otsustada. Aga ma ei oska ka öelda, kuhu suunas me liikuma hakkama, aga tegemist on asjaga, mille puhul me peame ainuüksi selle jaoks tegema otsuse, et kuidas tulevikus kas või laululehtedel seda teksti trükkida, kas me jätame ta siis sulgudes, see, kes loeb eest lugeja, on see siis otsustab. Nii et siin on isenesest küsimus, aga miks see üldse päevakorras on? See on ikkagi seotud sellega, et järgmine aasta on suur juubeliaasta, 2025, möödub 1700 aastat Nikaia usutunnistuse, ütleme Nikaia konsiilist ja selle usutunnistuse sünnist. Ja luterlased, olles loomupäralt oikumeenikud, ehk siis oikumeenilised, oma sellise luterlik identiteet on olla oikumeeniline ja tõepoolest Luteri kirik on oikumeeniat vedanud läbi aasta kümnete, siis Luterlik Maailmaliit on soovinud midagi koos õigeusu kirikuga tähistamaks 1700 aasta möödumist Nikaia konsiilist siis ette võtta ja see protsess nüüd haakub selle järgmise aasta juubeli sündmusega. Me teame ka, et seda juubelit tähistatakse, selle tähistamise eestvõtja, põhiline eestvõtja, initsiaator on oikumeeniline patriarh. Tõenäoliselt toimub ka midagi väga, väga sellist oikumeenilist ja suurejoonelist, kas kohtuvad ka paavst ja patriarh, kas teised tõenäoliselt ka teiste konfessioonide juhid toimetatakse ühiseid palvuseid, jumalateenistusi, et midagi hakkab juubeli aastaga seoses toimuma ja see ühiskomissioni nii-öelda lõppjäreldus või otsus ja sellest tulenev Luterliku Maailmaliidu soovitus on nüüd tegelikult selle Nikaia usutunnistuse juubeli aasta, võiks siis öelda eelkaja või sisse juhatus. Igal juhul suur tänu selle selgituse eest.
võib-olla kuulajatele siis lihtsalt ääremärkusena, et ajastul, mil Eesti koolides vähemalt puudub usu või religiooni õpetus, enamikes koolides täiskasvanud ei julge sellel teemal sõna võtta ja viktoriini küsimustes jäätakse piibli küsimused alati võlgu või osata neile vastata, on ilmselt naiivne loota, et sellises mõneti keerulises õpetuslikus küsimuses, kellest lähtub püha vaim, väga palju oleks neid, kes kaasa räägiksid, aga samas tuletame meelde, et vähemalt hiliskeskajal ja kui toimus reformatsioon, siis sellest räägiti turgudel ja see oli peamine, üks peamisi arutelu küsimusi ka tavaliste inimeste keskel. Nii et ei saa öelda, et keskaeg oleks pime olnud. Pigem võiks sama väita võib-olla tuleviku vaates meie enda kaasaja kohta vaimu pime aeg. Jah, aga noh, võib-olla veel kommentaariks, et eks me peamegi selle üle arutama oma kirikvalitsuse võib-olla juba järgmisel istungil, sellepärast, et tegemist on teatud mõttes õpetusküsimusega või noh, ongi ju õpetusliku küsimusega ja kui me nüüd mõtleme selle peale, kuidas meil õpetusküsimuste arutelu, millise teekonna peab läbima, et ta ühel momentil jõustuks, siis noh, vaimuliku konverents ja piskoplik nõukogu on need tasandid, kes peavad selle teemaga enne tegelema meie kirikuseadustiku järgi, kui see jõuab kirikukoguni. See on ka üks huvitav näide kirikute vahelisest dialogist ja eks ka juba nõukogude ajal on olnud kogudusi ja vaimulike, kes on lugenud usutunnistust nii nagu loevad õigeusklikud ja seda ka luterlikus kirikus. Või ma ei hakka kommenteerima õigeusklike preesti tunenägusid, milliste luterlike vaimulike seljas on tähemad õigeusu kiriku vaimuliku kuube. Aga kahtemata mingisugune lähenemine toimub ja dialoog mitte küll turgudel, vaid sotsiaalmeedias on olnud üsna intensiivne ja see on ületanud ka Eesti ilmaliku meedia künnise. Ja kõikide pilgud on jätkuvalt pööratud ju ka veel, oleneb milliste lootustega küll Pariisis toimuvatele olümpiamängudele, mille vahetasid välja siis jalgpalli Euroopa meistri võistlused. Ja neid on jälginud väga paljud eestlased, sattusin just avatseremooni ajal oma tavapärast õhtust jooksuringi tegema ja ma ei näinud peaaegu ühtegi inimest, nagu oleks toimunud üles tõusmine, aga kuna ilmselt kahjuks ei saa eeldada, et kõik eestlased võetakse Peetruse poolt vastu, siis pigem ma arvasin, et tegemist on sellega, et inimesed vaatavad olümpiamängude avamist. Võib-olla meie kaasmaalased ei märganud või siis oma teadmiste puuduses ei osanud märgata mitmeid sümbolid, mis viitasid ka piiblisümboolikale, vähemalt kristlaste arvates, mis võis jätta mulje nagu oleks avatseremoonia kavandajad sihilikult soovinud kristliku usku solvata. Ja muulgas on sõna võtnud õigeusu kiriku kui roomakatoliku kiriku esindajad, rääkimata siis protestantidest. Muulgas näiteks roomakatoliku kiriku kardinaal Böök on selle kohta öelnud, siteerin, et möödunud reedel olime tunnistajaks meie maailma pimeduse uskumatule manifestatsioonile, nimelt püha armulava seadmise mõnitamisele suveolümpiamängude avamisel Pariisis. Võib-olla tasakaaluks siin üks varasem sitaat Briti ajaloolaselt Robert Barlettilt, kes on öelnud, et Euroopa pole üksnes regioon, vaid ka idee. Ta ütleb, et kui Euroopat, nagu me seda tunneme, üldse midagi päästa võiks, siis on see kristlus. Asi ei ole ainult demograafias ja immigratsioonis, vaid inimesi motiveerivates vaimsetes ning usulistes tõekspidamistes. Tema sõnul Euroopa kui ühtse kultuuriruum sündis alles kristliku kiriku keskel, ilma kirikute traditsioonilise kristlike väärtust, et ta ei ole ka Euroopat. Ehk kui evangeelium ära põlata jääbki vaid, siis ta ütleb paganate kasvatamiseks üle seaduse hirme kissanda vits. Tsitaadi lõpp, et kas me oleme siis oma kristlikest juurtest nüüd väga palju sammu kaugemal astunud, ehk selline ehk hedonistlik ja avatud armastusele suunatud Prantsusmaa pealin oma loomingu vabaduses tahtis parimat.
Eks siin on hästi palju emotsioone ja hästi palju kihte kogu selles temaatikas. Üks asi on Prantsusmaa ja kui me vaatame, kuidas Prantsusmaa on üldse kirikusse suhtunud või ka juba vahepeal nimetatud näiteks religioonialasesse haridusse, siis Prantsusmaa kogu õigusruum eristub ju tegelikult ülejäänud Euroopast päris tugevasti, kus see ilmalikustumine või nii-öelda seaduse tasandil sekulaarsus ja ilmalikus nii ikkagi nii kaugel väljas, et mitte ainult pearätte ei keelata, vaid keelatakse ka muud usulised sümbolid, ka ristid avalikes asutustes või koolides või kuskil sellistes või krutsifiksid. Ehk siis see, et Prantsuse revolutsioon mõnitas kristlust ja oli paljuski suunatud selle vastu, kui ka siis Jumala Ema kirik muudeti vahepeal mingisuguseks tarkuse templiks, tähendab, kõik see tuleb, see on osa Prantsusmaa identiteedist ja see, et kristlusega dialoogi ei peeta ja kristlust ka näiteks avatseremoonial esile ei tõsteta kui osa Euroopa või identiteedist, selles ei ole midagi imelikku. Nüüd küsimus on, et kas minnakse kaugemale, kas minnakse ka kristluse pilkamise teed. Sa lugesid siin sitaate ja me oleme ka meediast saanud sellest aru, et väga palju ka lugupeetud kristlaste eestkõnelejaid on näinud selles kristluse pilkamist. Ja just nimelt siis läbi Leonardo da Vinci püha õhtusöömaja maali on siis just kui nähtud võrdlust seal, kus siis seksuaalvähemused või rõhutatult ka nii-öelda sootud või segasoolised või transsoolised inimesed olid paigutatud istuma kuidagi nõnda, et tekis paraleel siis Da Vinci maaliga ja selles nähti kristluse pilkamist või lausa kristuse pilkamist, siis kui kuulata nüüd ametlike selgitusi, siis sealt öeldakse ja lausa vabandatakse, et seda seal ei olnud. Ja see, et need seosed tekisid kristlastel, näitab, et selle kontseptsiooni loojatel endal neid seoseid ei olnud, sest neil ei ole kristliku tausta. Tähendab seda, et võib juhtuda selliseid paraleelide tõmbamisi, et keegi teeb midagi, kujutab midagi kunstis, arhitektuuris, kirjanduses, mis kellegi jaoks seostub, näiteks kristlusega, aga autor ise ei ole, kuna tal puudub see taust, tal ei ole seda seost, siis võib juhtuda selliseid õnnetusi. Me võime seda täna vaadata umbes samasuguse nurga alt olümpiamängude avatseremoonia puhul, kus ametlik seisukoht on olnud ju või selgitus on olnud see, et tegelikult kujutati olümpose jumalaid, vana kreeka jumalate sisulist sellist Dionüüsuse pidu, tegelikult just nimelt hedonistliku sellist, võiks siis öelda, orgia võib-olla on liiga palju öelda, aga joomapidu, selline pillav jooma- ja söömapidu ja kõik need paganlikud jumalad olid sinna ritta pandud. Ja on päris selge, et täna vana kreeka jumalate kummardajaid maailma religioonide või religioossete inimeste hulgas on ikkagi väga vähe. Kas need üldse on selge, et vana kreeka jumalate siis kummardajatest ei moodustu täna arvestusväärset religiooni eraldi, mis tähendab seda, et tegemist oli siis täiesti sellise kunstilise, oligi ülepaisutusega, sest kui vaadata seda tseremoonia jätku, siis ühel momentil üks selline pisut ülekaaluline siniseks värvitud Dionüüsus
lõpuks vedeles seal laua peal ja laulis midagi prantsuse keeles. Noh, kogu see asi nägi välja lame, narr ja noh, mitte isegi tähelepanu vääriv. Mina oleks jätnud ka selle sinna paika ja olen ka jätnud. Ma ei ole seda kuskil kommenteerinud. Esimene koht, kus ma seda kommenteerin, on täna siin selles saates. Ehk siis minu ajaks oli see lihtsalt märk just nimelt olümpiamängude avatseremoonia väga kaugel olemisest kristlusest ja kristlikust Euroopast. Ja ma oleks ka selle sinna jätnud. Ehk siis mina hea meelega ei seostaks. Ma isegi ei tahaks seostada seda ise vabatahtlikult pühaõhtu söömaajaga, sest minu jaoks juba see seostamine ise oleks pühaõhtu söömaaja nagu madaldamine või alandamine. Nii et ma ei seostaks seda. Need, kes seda seost nägid, võimalik, et oli ka tegemist jälle nende poolse harimatusega. Ehk siis nad ei on ka näidatud meile meedias seda Dionüüsuse pidustuse maali samamoodi, kus siis need olümpuse jumalad ongi seal kõik koos. Ehk siis meie, kui me tahame, et meid tuntakse, võib-olla peaksime meie tundma ka ülejäänud maailmakultuuri, ka muuhulgas sellist paganliku kultuuri, et olla kursis, et keegi võib seoseid luua hoopis millegi muu pinnalt. Nii et ma millegi pärast usun korraldajaid, et neil ei olnud seda kavatsust. Ja ma usun neid sellepärast, et nad vabandasid. Sest kui see oleks olnud statement või ütleme avaldus, siis ei oleks lõppenud vabandusega. Siis olekski öeldud, et me olemegi tahtnud esile tõsta vähemusi ja me oleme tahtnud seda teha just nimelt püha õhtusööma ja laua ümber, kus siis Kristus neid ja neid kommentaarega on olnud, kus siis Kristuse juurde on kõik oodatud. Ja aga sellist avaldust ei ole tulnud, on tulnud avaldus, vabandus, et sellised seosed tekkisid, aga need ei olnud tahtlikud. Ja ma pigem hoiaks olümpiamängude avapidustused, hoiakski kaugel kristluses, sest nad seda ei ole. Nad ei ole, see seos on nii nõrk või see puudub praktiliselt. Olümpiamängude enda taust on ju tegelikult eelkristlik või paganlik. See selgitus on oluline ja mõistetav ka kirikute reaktsioon, eriti ajaloo valulisel foonil, arvestades kiriku ja riigi suhteid Euroopa südames. Aga samas ei jäta mind maha mõte või tabab mind selline mõte, et kui me näiteks räägime nelipühapäevast, kus apostlid räägivad võõraid keeli ja siis teised rahvad kuulevad oma emakeeles Jumala ülistust, siis võib olla ka nii, et keegi teadmata räägib vastupidise ehk kurjavaimu ülistust või keeli ja inimene võib iganes mõelda, et ta teeb midagi süütut, räägib olümpuse jumalatest, tegelikult on see ikkagi vaimne sõnum. Ei, loomulikult tähendab see, et Euroopa on kaugel oma kaugenemas oma kristlikest juurtest ja noh, nii eksklusiivsel maailma üritusel nagu olümpiamängud, noh, need Euroopa juured enam välja ei paista või see kristlusega seos on olematu nii-öelda lugupidavas mõttes. See isenesest tunnistab just nimelt meie harimatusest ja sellest, et me liigume harimatuse teed ja tulles uuesti ja tagasi selle usundiõpetuse teema juurde, siis see on ilmselgelt vajalik, et me hariksime, aga see tähendab ka seda, et meie kristlastena peame ka ise olema laia silmaringiga ja olema samamoodi haritud. Jaa, saad aeg hakkab otsa saama, puhkus kestab, räägiks ju pikalt, aga nüüd tavaliselt ikka saate lõpus läheb väga huvitavaks ja võib-olla ma siis kasutan võimalust viimaseks küsimuseks, et ka olümpiamängude kontekstis on räägitud sellest, et mitmed boksiringis olevad naised on loobunud ühe vastase vastu võitlemast, kes tundub neile mehena. Et see, kus meie õigused on kõik kaitstud ja need on esile tõstetud, on mingid piirid, mis on normaalsusest irduvad, ehk see soolisuse küsimus näiteks olümpiamängude taustal. Kurb on näha, kuidas teatud asjad nagu satuvad
konflikti, ehk siis selline kaine ja loogiline mõistus ja teadus läheb konflikti siis sellise tunnetusliku tajuga. Ehk siis kui rahvusvaheline olümpiakomitee ütleb, et me lähtume inimeste puhul sellest soost, mis on nende passis, siis noh, põhimõtteliselt ei pea inimene enam mitte midagi muud tegema, ta ei pea oma habetki ära ajama ega midagi, ta võib passi kirjutada, et ma olen naine ja minna boksiringi. Naisega boksima olles tegelikult väliselt igas mõttes mees. Ehk siis see näitab, kui absurdne olukord on. Tähendab, ma austan väga nende inimeste identiteeti, kes tajuvad, et nad on vales kehas. Ma mõistan neid, ma püüan neid mõista, püüan hingehoidlikult väga läheneda nendele inimestele, püüan neile aidata leida see koht siin ühiskonnas. Aga päris selge on see, et isegi kui inimese identiteedile vastatakse nii öelda riigi poolt positiivselt ja tema sugupassis vahetatakse, ei muuda see tema füüsilist suutlikust ja tema nii-öelda sünnipäraseid füüsilisi näitajaid nii võrd, et ta võiks minna boksiringi siis kõigi mehe füüsiliste tunnustega, me ei räägi siin sootunnustest, aga räägime siis ülejäänud kehaehitusest, organismist, selle toimimisest, et minna siis ja minna boksima. Tähendab, midagi ei ole teha. Tähendab, kui inimesel on eripära, me võime pidada eripäraks ka muid asju. No, mina olen öelnud välja, et ma olen värvipime, aga ma tean, et kui ma olen värvipime, siis teatud asjad, no, mind ei maksa lasta segama värve kuskil, sest ma võin rohelise ja punase mingis situatsioonis segi ajada ja ma ei solvu selle peale. Ma ei lähe nõudma seda õigust, et kui mina välin välja rohelise ja selgub teiste poolt, et see on punane ja mina ütlen, mulle tundub see on punane, et siis kõik on nõus ja jah, see on punane. See niimoodi ei, see ongi see musta valgeks rääkimine. On pime inimene, keda me ei lase autorooli. Ehk siis midagi ei ole teha. Me austame inimest, me armastame teda, me peame suutma teda armastada. Aga on kuskil see piir, kuhu me teda lasta ei saa. Nii et kui inimesel on sooidentiteet teissugune, vahetagu passis oma sugu, aga me ei saa lasta neid samamoodi ilmselgelt ebaõiglaselt boksiringi. Olimpiamängudele saame veel kaasa elada nädalapäevad ja need on pakkunud meile ka nii rõõmsad kui kurbi emotsioone ja täname kõiki Eesti sportlasi, kes on olnud nüüd mehed või mehelikult esinenud ja mitte võistlus pooleli jättes ja pakkunud siis oma ehedat esitust. Palju edu ja jõudu neile ja soovime, et ka siis inimesed võiksid puhata, et juba siis kuu aja pärast, kui me saates eetris oleme, võiksime tagasi vaadata lõikuskuule öelda, et meil on mida korvi panna ja need õunad ei ole alati kibedad, vaid on täitsa söödavad. Kuulmiseni ja nägemiseni ja suur tänu saatesse tulemast peapiiskop Urmas Viilma ja saate salvestaja Paulus Pihlak ning saatejuht Antti Toplaan soovivad kaunist suve jätku kõigile teile. Kas kõne kõnetab? Kõnetused.